Matamgi Manipuri Wari channel asibu tambiriba khwai pumnamakpu taram nokjari. Ngasi sumahausango Chakrijao tarantarit suba tangkak amok uduna lakjari. Mayam punna taminarasi. Sanalen geri kombaga puna thabak karakpa ubatuda susma aniduda onsinduna laknarakli. Is best couple of the year tayo na side. Sanalen ka idu kombaga do susma gi managduda nokpetong na jangsilakli. Ari thangda ari phamhaido kiba ikai khangdaba nupado satnokladuna. Susma sidaidi best ki best ngak toira doni. Yamba best husband of the year di yaudra. Laknaduna hairakliba susma gi wanduda Sanalen ikai raptawna tapna susma gi makutuda paishinduna. Susma ikai magasingli tatlaba nupa made mut amada nokfetong na kumnaklemokso. Yawi. Sanalen mamit kadu kajuk sublakot tawrakli. Yamba kawrakli bado na thairaduna patamu haijalakli. Ihe nani laminaramuko ay dugda lamam tiyongge aduga patnanga muthinminaba. Susmade anidugi matawduda nokfet katawduna layhawre. Hoy yamba wari sanaw ko. Hoy hannagi nglamponte amadoso perper ko chatke anidudanga thamnamduna khongkap gam thangduna naba khongthangda chatkre. Makut yawan grabe susmado Sanalengi pambomduda setka tharduna khangai hairakli. Nang phajare he nap laure hana de hinam phajare. Is yari ko khairanu kit. Nangso ekhoge pakhang ani leruda laudana apamam khallaga. Aduna pharadana khalin nupa phaba thibase yam wari haujigan. Afaba thibada ai khumu thokpa soyare khangi. Sanalen susmagi wanduda ganagano thorakli. Pharni laknaba tawroduna. Ai haira nang laknaba laphuyungaga leirabani. Nangda ngaire lakdokse perpap law. Ai sui thanta ihangda hangiba. Nang amala adi amama khanaba yaidana. Phagini bo ayumtane muna khanne yadre heside. Series kata silakle susmado. Amokso anido haunaduna puna ganogli. Amadagi ama wari sana dana susmagi attendance palamnaga amuk pulla thongna minare. Kawire khangai hairakpa susmagi waduda Sanalen su ingangakna kaiba. Ngahan pama macha pokpada siyena iranga jawam thokraban. Paper da thengnari. Ado nang manungai bra leiba. Yambung nangaluna tawbra. Tawi yam phai mungso. Adode yam nungai bawani ne ai laktaba yadre. Nei premgi ai noi yadre. Amok shukanaga nokli anido. Ngai minaraga leiringai irikombado amok perper plagli. Laure kui yarwe. Chalo yang thoro chalo ai su changagi. Changu ki ko. Hoi nupam su pokjaba ngamjaro. Nang sidiba. Susmanok fetongna irikombado on selekli. Yamba Jackson si kome yampala ay nuwaraga pula porok doini. Hoi tawra sekta. Susma so changkre irikomaga Sanalen gaso jagap hek loibaga yumda halakli. Ngayak Sanalen na putharinga irikomba so Jackson ki office da lakli. Hek luhong badagi koithok daba kuy resadana ngaside sadek da phaujalakli nupado. Kanardoy matanga mayingaga nangiso dongna batawrsi. Kaino da bondo. Nanay adum sumana leijaragi. Nangi nupi nga makhungamdada aiga nupi thitawkire. Siya leite de hanindraga. Pakte bako yam ti pakte. Koidrini. Koigede mayam yaina. Aina sumlim thoga leibasida yam hauri. Aina galuhonga kainanga khalamadi ngana class 10 loidringidana hongambasu yai. Irikoma Jackson ge wanduda kannanga nonglagli. Hoi Hajira da kaino madai khanarambasu yai natro. Usitte he amukta phamthol ni ka base adumain tawnabra. Nang dawno tawbamta thangnaraktribo ise. Thik kanongli. Amukta phamthol ani ka hairakpaduda pugli paide irikombadi. Hanjin ningsing nokningba amani yauriba magi wanduda. Nokadawni nokpa is vitamin. Yare mahapa piside.
Kande, churup thake. Nang thaktraba natro, napiri ngambadai, mora haisir, adha mora ni. Adha mora ningol mawadang ko edi phajadauri bungo nang. Pocket churut box to salok thorok duna, kubiga kudomiga na, hainingda na chaptuna, machay masat chatoragli. Say, irikomuna like darama, sat pishalagli. Chiksani mamit manangado, chap yung na, pairupka tawarduna, irikomadeng lagli. Ay, adha mora dagi, lighter chamde. So isirani na ngasi, ay kutay bo. Tawanga sabi manate, Jackson hoy. Oy thangbada yauriba, lighter do malagthokduna, churut do chamkhali amokso. Phagisu phagini, nangi mai ngasi bai. Taning de ko yamna, yam sati ina taning de. Sima tang dine, hauna thaki, yala kanomta. Asi hangduna, kudomi ke khut yai gana chapduna, jumbal managda, churut do thangjanduna, thakpa hauri. Mahau leina, amurak anirak thakpa haubada, irikomana mokso, makhataragli. Sanagi maman. Yare! Waga do makhata handana, maraksa thajalagli. Irikomba sumatawduda, mamit ka do lagthokduna yung nagli. Matanda wakal do so, kana murum gasoli. Kaino ni masibo, gigo ira chalo. Somda sunungay mangagtani oy nariba. Somnagi, laibana namagi, wanabagi, wasinatana, atay ahenbadi, nungayna, pesa nungsagi so, toy na waba haibado uidre. Bonda nungay ri nupi maso, mahausa na dre. Toy bada hanggoy ba paurambado maso, paukidre. Haraw, unaba tingnabada, wari saba na draba makso. Manangangagpado madi, pazana tabirami. Nupa maso, nalaimbigi adumba, palagpa mataw aduda, haraw jaba, nungay jaba paujari. Toy na hena mayam sina, nungay na riba sina, tawba na yulay juba hanba sini. Hanba bunati, lipkiba sini hay babuyari. Maram yam na mokre, ngantay hawdo na, sumang telong, silam sanglam langka, jagan tongdo na jaraga, tabak amuk chatlibani. Lam helamami amana, lam helagdrabada, ngang pamtiningba mapawri hayduni, kunjoso. Lain ba sumadya ni ngoldo, tawba da tajaragi hayna, wakaldo da lepkre. Kari wakal nung kangde, mapanaso, luhong watujin si hayna, gana dagsele. Masado inungnungay dawanara, natraga, henjin na masado sunjilak bahin bagira. Kari no, giri higdai, handak matangsi. Manalay yaw hig yaw kre, mayam dagi, handok tudok na yaw kre. Majani, kay gidi inakun ba imong duda, tajaning loy. Adobo laira ba haibasina, panoy na talaglaga, hayeng ko na, manalay kidrabatung, miyagi mong duda, dati tawira kadrakan, wajabani, mapaway ba maso. Payan pankalag pa duda, hongla si hangdo na, kunjo hoy, lay bohoy, jaw bohoy, ahasing na lip na rin. Kutiyeng do na, mapaba na miting labani. Jahitang kay mong maya, tha dugyam na walang baso, luhong daw rin haibagi asada, tawbadik, pagnung tanungay rin. Mapay mga kunjo na, heklay madumyaw rin. Mamogi awong awundi, mana saruk damni, kana matasano haydo na, mugto na laikre. Lai baso paisa paibani, kay di hayro ni. Adogi sa matagta, madi, pamsena duna, jadpa, hagot kang katpa pawang amdraban. Pakang lay sabi anido, noong matanong si Wari sanada na leli. Panabong ngamli, matamoy anido, Wari sanada na len ba, ontok na ngamli. Nung si Mayjak hang na baso, ontok na hayga daw rin. Mina nung magi, konjal tanahong drabade, laywang amde hayne. Moy na nung mata, awano ngay pautam na duna, nok minade, kap minade. Tumin, ama na madangaw na rin. Tumin ngaw bangaw bi oy radi. Nupa maso, nung mata oyso, unesi ko na siga, hay banate. Tamoy gado sati na kan mamidani. Magi chakri kan mamataw do, hamjuk sa tawrok labade, kaya matik nung sibado, yan daw ribano, adobo tawrok jay. Magi maraido, kangediyat pa, kuitan nga na ba, useng ng jaba. Pugtak-tatak pa do, taw kidaba kuiri. Nudya mapamdagi, wakum panglikan banara, manalay tok na tambade. Taw ba na hegyan taki badagi, nudya maso, lontok tabi hek oy henkri. Mataw do na, lontok tabi ni ohel libase. Tasing na lontok tabi. Chakrijao magi, lontok tabi ibima. Hoy ni may ni, pau-paurag draga, nong mo ikang kangawda, numidang wayram ama, Dondon bana, tawagi pau jelagli ni haiduna, kana jelagli. Yachangag paduda, tabag ingkang noy sindo na layribi, machibag kaw duna, kay titiri, hobe. Je, kay laga. Pitip dun na layramba, na laybi.
ꯃꯧꯄꯥꯒꯤ ꯉꯍꯥꯟꯈꯩꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯁꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ. ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯃꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯄꯥꯝꯕꯒꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯁꯥ ꯆꯣꯛꯊꯩꯅ ꯍꯤꯞꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯗꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯁꯣꯔꯒꯗꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯄꯣꯞ ꯆꯥꯎꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ. ꯍꯥꯏꯗ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗ ꯋꯥꯕꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯖꯜꯂꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ? ꯆꯦꯜꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯆꯠꯂꯣ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ. ꯂꯂꯩꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯊꯨꯞꯄ ꯃꯐꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯇꯧꯅ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯈꯠꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ. ꯀꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯁꯦꯟꯗꯜꯒꯗꯨ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯣꯡꯁꯜꯂꯤ. ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯈꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯏꯄꯥꯏꯍꯟꯕ ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯝꯗꯗꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯔꯪꯒ ꯄꯥꯈꯠ ꯆꯥꯎꯒꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯃꯁꯤꯃꯁꯨ ꯍꯣꯏꯅꯤ ꯃꯥꯏꯅꯤꯒ ꯍꯪꯗꯦ, ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯤ. ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯗꯤ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯏꯐꯤꯡ ꯐꯤꯡꯅ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯃꯌꯥ ꯌꯥꯝꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯈꯥꯗꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ. ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯒ ꯏꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯁꯦꯟ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯂꯞ ꯊꯤꯛ ꯊꯤꯛ ꯅꯣꯛꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ. ꯁꯤꯔꯦꯗ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯔꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯗꯣꯏꯒ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪꯅ ꯑꯃ ꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯁꯠꯀ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯧꯄꯥꯗ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯠ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯣꯛꯄꯗꯨꯗꯒ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯤ. ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯀꯥꯎꯔꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄꯥꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯞꯂꯞ. ꯍꯥꯏ, ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯇꯞꯂꯞ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ. ꯕꯥꯕꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯅ ꯂꯛꯅꯔꯤꯕ. ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯆꯠꯂꯗꯧꯅꯦ ꯕꯕꯥ. ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯅꯤꯅꯦ, ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ. ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯪꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯦꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯤ. ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯛꯈꯠꯂꯨꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯐꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ. ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ. ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯆꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯅ ꯇꯞꯂꯞ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯕ ꯀꯩꯑꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯃꯄꯥ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ. ꯊꯥꯗꯧꯕ ꯉꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯃꯧꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯞ ꯇꯧꯅ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ. ꯀꯥꯏꯗ? ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ. ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯥꯗꯦ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯪꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯦꯜꯂꯩꯗꯣ. ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯦꯕ. ꯆꯠꯂꯣ. ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ. ꯁꯛꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯕ, ꯈꯔ ꯊꯨꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯦ? ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕ, ꯈꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯨ. ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯏꯔꯅꯨꯅꯦ. ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣꯗꯨꯕꯣ? ꯆꯠꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯒꯗꯧꯅꯤ. ꯐꯥꯒꯤꯔꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯐꯥꯔꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯗꯧꯅꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯌꯧꯕꯗ. ꯊꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ꯭ꯔꯥꯁꯨ ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯕꯅꯣ? ꯈꯪꯗꯦ, ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯦ. ꯈꯥꯏꯔꯅꯨꯀꯣ, ꯌꯥꯔꯦ. ꯍꯣꯏ, ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯪꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ. ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ. ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯁꯦꯟꯗꯜꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯇꯣꯡꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯂꯛꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯈꯔ ꯀꯨꯏꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ. ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯇꯥꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯦ. ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯥꯔꯟꯗ ꯉꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯤ. ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯧꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ. ꯇꯣꯟꯗꯣꯟꯕꯁꯨ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯂꯛꯅꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ. ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯛꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ. ꯍꯣꯏꯗ. ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯃꯧꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯈꯪꯂꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ. ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯖꯔꯤꯅꯤ. ꯏꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯛꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯒꯗꯨ ꯊꯝꯐꯝꯒ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯁꯨ. ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯝꯗ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯃꯣꯏ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯅꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯇꯟꯗꯦ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯂꯛꯄꯅ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯂꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ. ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯡꯒꯗꯣ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨꯃꯁꯨ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯦꯞ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯄꯥꯟ ꯐꯥꯎꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯠ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯣ ꯍꯪꯗꯗꯤ ꯍꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯇꯞꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯡꯖꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯇꯞꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ
ꯂꯂꯩꯕꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯃꯤꯅꯤꯟ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯣ ꯐꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯃꯣꯡꯍꯥꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯐꯠꯀ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯁꯨ꯫ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯐꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯩ ꯃꯄꯥꯟꯒꯤ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯐ꯭ꯂꯣꯔ ꯆꯟꯕ ꯃꯄꯥꯟꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯖꯤꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯇꯞꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯆꯥꯗꯣ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯊꯧꯕꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯏꯒꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗ ꯍꯩꯈꯥ ꯑꯃꯨꯟꯕ ꯑꯣꯟꯈꯩ ꯉꯥꯡꯁꯤꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯕꯨꯟꯗꯣ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠ ꯑꯣꯏ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯊꯧꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯦꯗꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯁꯥꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯂꯦꯝ ꯂꯦꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯌꯥꯝ ꯂꯦꯝꯕ ꯈꯣꯟꯊꯣꯛ ꯑꯃꯅ ꯂꯂꯩꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯤꯗꯦ? ꯀꯨꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯪꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯎ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯁꯤꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯆꯠ ꯑꯋꯣꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯤꯠꯂꯤꯒꯗꯨ ꯅꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ ꯏꯌꯥꯡ ꯌꯥꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯩꯕ? ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯄ ꯊꯧꯁꯥꯗꯕ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯂꯩꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯅꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯧꯁꯥꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯒ ꯄꯤꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ꯫ ꯑꯋꯣꯏ ꯇꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯊꯧꯁꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯁꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯉꯩꯕ? ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗꯁꯥ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ꯫ ꯐꯤ ꯊꯨꯞꯄꯨꯕ ꯆꯅꯨ ꯍꯣꯏꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯥꯔꯕꯣ? ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯃꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯅꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ꯫ ꯑꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯅꯩ꯫ ꯊꯧꯕꯅ ꯂꯂꯩꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯌꯦꯡꯊꯗꯨꯅ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛꯄꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯜꯂꯝꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ? ꯂꯨꯛꯊꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯠꯀ ꯅꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯧꯕꯗ ꯉꯛꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ꯫ ꯀꯩꯕ? ꯊꯧꯕꯁꯨ ꯎꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯝꯄ꯭ꯌꯨꯇꯔ ꯇꯝꯐꯝꯗꯣ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯁꯪꯒꯥꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯨꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯅꯤ ꯔꯤꯕꯟ ꯀꯛꯅꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯋꯥꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯍꯟꯗꯦ ꯊꯧꯕꯅ ꯃꯔꯛ ꯐꯠ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯥꯗꯤ ꯇꯣꯅꯟꯕꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯎ ꯑꯃ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯈꯥꯎꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯞ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯅ? ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯂꯂꯩꯕꯤꯁꯨ ꯈꯥꯎꯗ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯁꯠ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯤꯗꯨ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯀꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯨ ꯀꯦꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯈꯝꯕꯜꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯒ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯂꯩꯕꯤꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯛꯀ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯁꯨ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯧꯕꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯒꯟꯕ ꯃꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯇꯕ ꯏꯂꯦꯝ ꯂꯦꯝꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯂꯩꯕꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯧꯕꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯒꯠ ꯆꯒꯠ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯥꯡꯅꯤ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯥ ꯊꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯏꯂꯦꯝ ꯂꯦꯝꯕ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯖꯥꯎꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯅꯥꯊꯩꯔꯛꯄ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯍꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯆꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯄꯝꯁꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯝꯃꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫